Tēnā tātou katoa i te whānau. Anei tētahi wāhanga hau e kīia nei ko Kianga. So every Friday we will post up a kīwaha or a whakatauki with a translation hei whakapiki i te wairua o te wahine. So it is only fitting that we start with the whakatauki that wahine whakamana hold fast to from Te Puia Hīrangi. Anei, mehemea ka moemoeia e au, ko wau anake. Mehemea ka moemoeia e tātou, ka taea e tātou. If I am to dream, I dream alone. If we all dream together, then we will achieve. Nah, we chose this whakatauki, especially in times like these. It's about unity and working together. Hei whakamutunga kōrero māku, ko tāku ki a koutou, kia noho i runga i te aroha me te rangimārie, kia haumaru te noho i te whānau.